Mazula bwino alero loweruka ndipo ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Simeon Boys ndi nzangayo Savita Wilima. Tiyambe ndi mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito ya zokambirana za chinyamata pa nkhani za umoyo ndi uchembere wabwino. Komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma yati ithandiza bungwe la Malawi Housing Corporation MHC kutolera ngongole zake. Ndipo mpingo wa St. Michael and All Angels CCP wakwanitsa zaka 135 ukufalitsa uthenga wabwino mdziko muno. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito ya zokambirana za chinyamata pa nkhani za umoyo ndi uchembere wabwino ndi pempho loti pakhale mgwirizano pothana ndi mavuto omwe akukhudza achinyamata mdziko muno. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi ku Mzuzu, Profesa Mutharika anati ntchitoyi yomwe ili pansi pa bungwe la Organization of African First Ladies for Development ikufuna kupereka bwalo loti achinyamata ochokera m'madera osiyanasiyana azitha kukambirana momasuka nkhani za umoyo, uchembere wabwino m'mayiko awo. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Usanayambe mwambowu, mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika anayendera mapaviliyoni kumwe amaonetsa ntchito zosiyanasiyana zomwe achinyamata akugwira komanso ntchito za umoyo zomwe zili zokomera achinyamata pa nkhani za uchembere wabwino. Mawu awo pomwe amakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kuti achinyamata adzitha kukambirana za mavuto omwe amakumana nawo pa nkhani za umoyo wabwino komanso uchembere wabwino ndi kulera. Profesa Mutharika anati achinyamata akukumana ndi mavuto monga kukopedwa ndi anzawo, kusowa kwa ntchito komanso kusowa kwa malangizo amakolo zomwe zikuchititsa kuti atsikana achichepere adzitenga mimba, matenda HIV komanso maukwati ana ang'onoang'ono. Pakadali pano Profesa Gertrude Mutharika alimbikitsanso makolo, mafumu komanso atsogoleri achipembedzo kuti akhale patsogolo pothandiza ndi kutsogolera ana awo. It is sad to learn that 3 out of 5 new HIV infections among adolescents occur in girls. Furthermore, our teenage pregnancy rate, as we have been told, has risen from 29% to 32%. This is not good for us. This is a wake-up call for us. We must scale up interventions that provide universal access to sexual and reproductive health and rights, as well as HIV services. Ifenso amene timapereka ma service tichite moyenera, tipereke ulemu kwa anyamata athu. Chifukwa tikhoza ngoti tikupereka ma service koma tikupereka ma service bwanji tizingolemba kuti tikupereka ma service. Tipereke ma service ndi cholinga choti tichite benefit kapena tufuna tichita achieve chani. Anyamata athu azapitiriza kudandaula mwina ma service alipo komano akukanika kuti abwere kukalandira ma service the way we handle them. Mawu ake nduna za chinyamata Alfred Kangata athokoza Madam Profesa Mutharika pokhazikitsa ntchito yomwe ati ithandiza kupititsa patsogolo moyo wabwino wa chinyamata omwe ndi ofunika pa chitukuko cha dziko lino. Yemwe anayimira achinyamata pa mwambowu Yasin Salim wati ngakhale pali zovuta zambiri pa nkhani za umoyo wa chinyamata, dziko lino likuchita bwino popereka upangiri wa za uchembere wabwino mwazina. Ife achinyamata taona kuti ma health programs okhuza ndi uchembere komanso ubereki wabwino akuperekedwa. Komano bezikupezekabe kuti ma statistics kapena chiwerengero chana amene akutenga mimba komanso amene akutenga matenda mosaziteteza matenda ozera pogonana sikupezeka kuti chiwerengero chimenechi chikukwerabe kwambiri. So ife timapereka ngati ma recommendations kuti ngati ife achinyamata tikanakonda kuti akanatipangira zinthu zosiyanasiyana nicholinga chonena kuti nambala ija at least izitsika moti izikwera ndithu. Mwa ena omwe anali nawo pa mwambowu ndi Atadala Chihana omwe ndi mkazi wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino wa Enoch Chihana, akuluakulu aboma ndi achinyamata.
achinyamata 300 ndi omwe anatengana kugawo pa zochitika-chitikazi kumwe kunali zochitika zosiyanasiyana kuphatikizapo ndakatulo ndi mayimbidwe. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Wachiwiri kwa nduna yoona za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Thokotembo alangiza alimi kuti azigwiritsa ntchito mbewu zamakono kuti aonjezere zokolola zawo. Atembo amayankhula izi ku Kamphata mboma la Lilongwe pa chionetsero cha zaulimi wa chaka chino wa kampani ya Sidco Malawi. Zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Wachiwiri kwa nduna za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi Thokotembo wati yankho mavuto monga mvula ya njombo imachititsa kuti alimi asamakole zochuluka ndi kugwiritsa ntchito mbewu zamakono. Pachifukwa ichi iwo ati boma ndi lokondwa kuti kampani ya Sidco Malawi yakhazikitsa mbewu zina zamakono. Mzaka zambuyomu takhala tili ndi mavuto azanyengo kuti anthu amatha kulima mbewu zina komano mapezeka chifukwa cha vuto la nyengo. Anthu aja makanika kuti akolole mmene amafunira. Ndi mbewu imene taona leroyi ikuoneka kuti ni mbewu yokuti itha kupirira nyengo zosiyanasiyana. Ndi chifukwa chake tifuna kulimbikitsa alimi kuti agwiritse ntchito mbewu zamakono kuti azitha kukolola mochuluka komanso modziwa kuti olo nyengo isinthe atha kukololabe. Mawu ake mkulu wa kampani ya Sidco Malawi Boyd Luwe wati kupatula kukhazikitsa mbewu zamakono za SC449 ndi SC657 kampani yawo yakhazikitsa ndondomeko yoti alimi adzitha kulipira mbewu pogwiritsa ntchito foni komanso kupereka ndalama pang'ono-pang'ono. Mbewu ya SC449 imene ikubwera kwangaku tikuyibweretsa kuti alimi ayione, ayikonde, azilima. Palinso mbewu ina ya SC567 imene imacha mochedwerako pang'ono. Tikupanga zinthu zofuna chani? Mbuyomu alimi akamakhala kuti akulima mbewu zathu akutilankhula kuti akuona mavuto ena ndi ena mbewu zimene tinazo timamva. Ndi timapita kulabu kukapanga mbewu zinazo kuti ziyankhe mafunso amene alimi ali nawo. So SC449 ndi mbewu imodzi imene ikukonza malingana ndi mavuto amene amapeza anthu pa mbewu ya kanyani. Chionetsero cha chaka chino cha Sidco chachitika pansi pa mutu oti ukadaulo wa mbewu zamakono yankho pa ntchito yonjezera zokolola m'Malawi. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma yati ikumana ndi unduna wa zachuma pofuna kuthandiza kutolera ngongole yomwe ofesi zina za boma zili nayo ku bungwe la Malawi Housing Corporation. Izi zikudza pomwe zadziwika kuti nthambi zina za boma zakhala zisakupereka ndalama za lendi ku bungwe la MHC zomwe zakudza kwambiri ntchito za bungweli. Kubwera kwa Public Accounts Committee kwa ife ndi chinthu chokuti takondwera nacho. Tikuona kuti mwinatsogola tulayamba kuoneka. Mwana ukakhala kuti unachoka pa kompa makolo khala pena makolo akama kuyendera mwamba kukoma. Nda kubwera kwawo kwatipasa chiyembekezo. Ntchito zomwe zikuchitika zaboma ndi zambiri. Komanso mwina mukaenda mmaona kuti pali ntchito zina ma contractor anazithawa zambiri. Ndefe kubwera kwa aboma tapempha kuti ntchito zomwe anthu anazithawasi tipaseni tirane tigwire. Komanso ntchito zomwe zikubwera zinazi tipaseni. Pamene ma contractor ena amaganiza profit. Ife sitimagaza profit. Ife timagaza kuti titukule chani dzikole. Chifukwa chomwe anatituma aboma ku parliament. Malawi Housing Act imanena kuti tukulani chani dziko, perekani affordable accommodation kwa anthu. Kwambiri timafuna titazukuta kuti tuone kuti Malawi Housing Corporation ikuoneka ngati ikugwedera chimene kuchipangisa kuti izigwedera ndi chani. Ndiye peza kunena kuti ngakhale anapasidwa mwayi onena kuti akhoza kumapanga za malonda bwinobwino koma ngati kunoko iwo anali asanayambe chifukwa chakuti kulibe nthambi yapadera mu Malawi Housing Corporation imene ikuyang'ana za malonda mwamphamvu. Komanso mkati momwemo mukupeza kuti akutsamwisidwa ndi nthambi zina za boma. Mukayang'ana anzathu a prison, anzathu a immigration, anzathu aku ame, anthu amene wangakhale ku polisiku ali nyumba zina za Malawi Housing koma sakulipira. Panopa pali ndalama zoposa 1.5 billion zimene zikuyenera kuti zitalipiridwa. Atati anthu amene walipiridwa zitithandiza kutenda kuti mabuku awo aziyenda bwino komanso ntchito zawo ziziyenda moyenereka. Ngati Public Accounts Committee tikhale tikukumana ndi mkulu oyang'anira zachuma
amene timati AST ngati mlembi wankulu kuchokera ku nduna wa finance tuone kuti ndi ziti zimene tingachite ngati anzathu aku MDF akulephera kulipira, anzathu aku police akulephera kulipira ku housing, anzathu aku prison akulephera, aku immigration, ndalama zija zimachoka ku treasury. Ndi chani chimene tingachite kunena kuti ndalama ija malo mokuti kayambe yagunda kaye ku prison, malo mokuti kayambe yagunda kale kaya ndi ku MDF, kaye kagunde kaye ndi ku police, sizingatheke kuti tingowalipirira Malawi Housing Corporation straight kuchoka ku treasury kubwera kuno kuti zinazo angokhala mapepala kuti izi mudali ndi ngongole iyi yachitika motere kuti kunokonso ziziyenda bwinobwino. Wachiwiri kwa nduna za maphunziro ndi luso la makono a Francis Fole ati boma likuchilimika kuchita maubale ndi migwirizano ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo ntchito za ukadaulo zothandiza kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. A Fole anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wokhudza kafukufuku wa zosowa za ukadaulo m'dziko muno. Kafukufukuyu wati ntchito za ulimi, migodi, akadaulo amauthenga komanso mphamvu za magetsi ndi magawo ofunika kwambiri pothandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Iwo akufotokoza pamene tikupitiriza kuona zinthu zabwino zimene zikuchitika ndi boma lathu pansi pa usogoleri wa a Profesa Arthur Peter Mutharika. Izi zinthu sizingathe kuchitika mwazokha ngati tilibe luso la makono. Luso la makono limathandizira kuti dziko lipite patsogolo. Lero ifeyo dziko la Malawi pamodzi ndi anzathu a United Nations Technology Bank takhazikitsa Technology Needs Assessment Report imene ilithandizire ngati dziko kuti tiziunikire kuti kodi tikusowekera pati nanga luso la makonoli lingatithandize bwanji ngati dziko makamaka kufuna kuti Malawi wa makono athenso kukwaniritsa chitukuko chimene chija wina alisi akuchifuna. Nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa yapempha maunduna komanso nthambi za boma kuti zilimbikitse kugwiritsa ntchito luso la makono la internet pofuna kupititsa patsogolo ntchito zawo. Akaupa anena izi pomwe amakhazikitsa njira ya makono ya internet yomwe bungwe la Malawi Bureau of Standards izigwiritsa ntchito pogwira ntchito zake. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Muhango. Ngati njira imodzi yolimbikitsa kugwiritsa ntchito luso la makono la internet pofuna kupititsa patsogolo ntchito za boma, bungwe la Malawi Bureau of Standards lakhazikitsa njira ya makono yomwe ithandizire kuti ntchito zake zizipezeka pa internet. Poyankhula pomwe amakhazikitsa njira ya makonoyi, nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa ati kukhazikitsa kwa njira ya makonoyi kuthandiza kukweza chuma cha dziko lino, ponena kuti kuthandiza kukopa ochita malonda akunja kudzachita malonda awo m'dziko muno, zomwe akuti zipereka mwayi wa ntchito kwa Malawi. Iwo anaonjezera kuti njira ya makonoyi ithandizira bungweli kuti lidzitha kuunika katundu yomwe mlingo wake siwoyenera pofuna kuteteza umoyo wa anthu ogula katundu. Zimenezi ngati ife boma la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi zimene tikufuna kuti zichita chifukwa pamapeto pake tikhala tikuyitana makampani akunja kuti azambe ntchito zawo kuno ku Malawi. Pamene makampani ambiri akubwera kuno ku Malawi ndi kuti ntchito zambirinso zipezeka kwa achinyamata athu amene ambiri amaliza maphunziro awo osiyanasiyana koma vuto la ntchito likadali. Mawu ake mkulu wa bungwe la MBS a Simon Mandala ati kukhazikitsa kwa njira ya makonoyi kuthandiza anthu ochita malonda kuti adzipeza mauthenga ndi ntchito zina za bungweli mosavuta kudzera pa intaneti posadalira kuti afike ku ofesi za bungweli. Iwo anaonjezera kuti njirayi ithandiziranso kuthana ndi mchitidwe wakatangale zomwe akuti zilimbikitsa kuti bungweli lidzigwira ntchito zake poyera. System ithandiza kuti anthu asamagwiregwire zinthu ziti. Instead system igwire ntchito. Ndiye mwinamaliza sakulabu mwapeza munthu ngati akugwira iye hata kuzungulo ichi chalephera ichi sitina koza ichi chatere mwina nkufuna kusintha zina zake kuti zimukomere mkamina kugwizana naye paziphupho zawozo. Koma system hiyo it takes that humanity. Ndiye kuti system ikukusamalizasa already alipoonekera sizisowaso kuti wina wake agwiregwire mapadera. Njira ya makonoyi ayikhazikitsa ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la World Bank kudzera mu ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake.
mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito ya zokambirana za chinyamata pa nkhani za umoyo ndi uchepere wabwino. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma yati ithandiza bungwe la Malawi Housing Corporation kutolera ngongole zake. Ndipo mpingo wa St. Michael and All Angels CCP wakwanitsa zaka 135 ukutumikira kufalitsa uthenga wabwino m'dziko muno. Takulandirani mu gawo lina la nkhani zathu. Mlembi wamkulu wa mpingo wa St. Michael and All Angels CCP Church Gospel Mavutula walimbikitsa mamembala a mpingo kukhala okhulupirika kwa Mulungu komanso kugwira ntchito limodzi pofalitsa uthenga wabwino. Amavutula anena izi ku Blantyre pa chikondwerero chokumbukira zaka 135 za mpingo. Nixon Malemya olemba ripoti ili lomwe malingana ndi amavutula mpingowu kukwanitsa zaka 135 zasonyeza ulendo wautali wa mpingowu pakulimbikitsa chikhulupiriro komanso kulimbikitsa makhalidwe a Chikhristu pakati pa mamembala ake. Pakutha pa chikondwerero chimenechi tikufuna kuti anthu aone kwambiri kukhulupirika kwa Ambuye. Tikufuna aone kuti Mulungu amakhulupirika. Pa zaka 135 ife tikuona Mulungu kuti ndokhulupirika wakhala nafe. So tikudziwa anthu timadusa munyengo zosiyana-siyana, koma pakutha pa chikondwerero chimenechi tifuna anthu aone kuti Mulungu ndi Mulungu okhulupirika. Kwa mamembers athu onse choyambirira mchonena kuti tamona Mulungu akukhulupirika ku zaka 135 tikhale anthu okhulupirika nafenso. Pamene Mulungu akhulupirika nafe ifenso tikhale okhulupirika. Komanso ngati mpingo tibwere pamodzi tigwire ntchito limodzi ngati Akhristu kupititsa uthenga wa Ambuye kutsogolo. Anzathu mbuyo mwanabwera nayambisa mpingo adalalikira uthenga, ifenso tipange zoti tilalikire uthenga kuti anthu ena zaka 135 zikubwera kutsogolozo atha kuzayang'ana mbuyo nkudzanena kuti padali anthu amene adatumikiranso uthenga. Mamembala ena omwe anapezeka pa chikondwererochi anasonyeza chimwemwe kuti mpingowu wafika zaka 135 ponena kuti wathandiza kwambiri pakukula kwa chikhulupiriro chawo, komanso alimbikitsa mamembala ena kuti apitirize kutumikira Mulungu mokhulupirika. Mpingo wa St. Michael's and All Angels ndonena kuti watumikira kwambiri polimbikitsa miyoyo ya uzimu ya Akhristu olumikizana Malawi ambiri amenenso akhalaso mwina anthu ofunikira, anthu amaudindo ku dziko kuno. Ndiye kwa ine monga Mkhristu wa mpingo umenewo ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri kuti tikukumbukira zaka 135 years zomwe mpingo umenewo wakhala ulipo kufalitsa uthenga wabwino, kukulitsa ufumu wa Mulungu wakumwamba. Ineyo ndikhoza kunena kuti ndakulira mu mpingo umenewo chifukwa amene ndimayamba 1998 ndinali Mkhristu wachichepere kwambiri, koma ndithu ndakula mu uzimu menemo ndithu ndatha kubereka ana, kuwasogolera, kuwaphunzitsa Sunday school komweko mpaka nawonso panopo ndi Akhristu amphamvu. Ndithu ine ndadalitsika, komanso nthawi nake ndinali ndi mwayi ndinatumikira ngati mkulu wa mpingo, ndinakhalapo ngati pledge treasure. Chimene chichi chimandipasanso chilimbikitso ndi kukweza moyo wanga wauzimu pamene ndikutumikira ntchito ya Mulungu. Ndiye ndithu ndi okondwera kwambiri kuti mpingo umenewu wakwanitsa zaka 135. Favored Martha komanso gulu loyimba la St. Michael's and All Angels Praise Team adatsitsimutsa anthu omwe anasonkhana pa chikondwererochi chomwe chinayamba ndi ulendo wapadera kuchokera ku Henry Henderson Institute kufika ku Blantyre Town Hall. Chikondwererochi chipitirira la Mulungu ku mpingo wa St. Michael and All Angels CCAP ndi msonkhano wapadera wa mapemphero. Bungwe la Blantyre Water Board latsimikizira anthu okhala mu mzindawu kuti vuto la madzi tsopano lichepa kamba kakuikanso makina ena opopera madzi ku Walkers Ferry. Mkulu wa BWB Yeremia Chihana wanena izi atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo ya Commissions, Statutory Corporations komanso State Entities ku Lilongwe. Achihana atsindikanso kufunika kukweza mtengo wa madzi zomwe ati zithandizire bungweli kuti liyambe kupeza phindu. Nthawi yayitali Blantyre Water Board madalira mapampu awiri, momwe tizigwiritsa ntchito mapampu 6 timagwiritsa ntchito mapampu awiri. Ile mapampu awiri amachita pampu madzi kupita ku Nguludi kupita ku
kuchiromoni timachita rotate koma panopo tasiya zopanga rotate kufikira zulo taika mapampu anyuwani 5 lero kufika tuwelipikiza ulifika mande tikhayo tapanga mapampu ose 6 Caucus Ferry amaliza. The team imene ili Caucus Ferry is very good, they are working round the clock kuti mapampu ose atipange so koma even panopo tayamba kuchita pampu mazi kubwera mu Blantyre tili pa 100% panopo ndizo pompa mazi from Shire Caucus Ferry kubwera ku Blantyre tathana nazo vuto palibe tili pa 100% koma panopo muzikhalabe ndi mavuto chifukwa kuchapaso matangi kwa matangi amakhala ya Italy mu masimu makhala mazi ndiye tumachapa tupapanga ultimate maintenance ndeti ndi maintenance ukupanga pampu mazi koma tiyesesa kuti Blantyre yonse ilandire mazi ngati kukhale ma problems kuti mazi kubwera ndi mphamvu kwambiri kukhala ma leakages. Amalawi Police ati akugwiritsa ntchito masewero a mpira wa miyendo pofuna kufalitsa uthenga odzudzula mchitidwe otengera malamulo m'manja kwa anthu a maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Anthu asanu ndi atatu ochokera m'mabomawa aphedwa powaganizira kuti anasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Maulana Lemani akutipatsa ripoti. Ngati mbali imodzi yofuna kufalitsa uthenga wa kuipa potengera malamulo m'manja, timu ya polisi ya Blue Eagles yabwera kuno ku Nsanje komwe ikusewera masewero apa ubale ndi timu ya Nsanje. Masewerowa omwe akuchitikira pa bwalo la Nsanje Community pabwera khwimbi la anthu ndipo apolisi achitengera ichi kukhala chamwayi kuti athe kudziwitsa anthuwa za kuipa kwa mchitidwe otengera malamulo m'manja. Ndi boma kufuna kuletsa mchitidwe umene wochitika wene unachitikwa uli pang'ono munthu apiwa pang'ono apiwa atakhala babanu atakhala manu atakhala mwananu atakhala mtsukulanu munamvatani abalaka kuno kusanje tende tipileke pepipi kuti mwinango tichinje chikwathu. Wachiwiri kwa Commissioner wa polisi Jacqueline Kainja yemwe wabwera ndi akuluakulu ochokera ku konsolo ya Nsanje komanso mafumu wati masewera ndi chida chodalirika pofalitsa uthenga. Masewera wawa anthu ambiri amakonda kuonerera mpira ndeti kamata kusewera mpira uja timakhaso tikufalitsa uthenga wathu timakhala ndi chikhulupiriro kunena kuti ambiriso amene amakonda kuonera masewera ndi achinyamata ndeti kati tionenso nkhanza zimene zakhala zikuchitika akumazipanganso kwambiri ndi achinyamata ndeti unenga kuti chinthu chimene iwo amakonda ndipo akabwera adzamva uthenga umene ifeyo tikupereka ndenkona tikugwiritsa ntchito masewera ampirawa kuti uthenga ambiri aulandire monga mmene mukuonera pasiti mayembekeza kuti pangabwere gulu chonchi koma pabwera gulu akuti udzaonera mpira koma mkatimo akutenga uthenga onena kuti kutengera malamulo m'manja mwathu sizololedwa ndipo mudzamangidwa. Wachiwiri kwa wapampando wa konsolo ya Nsanje Esnat Simenti wati agwira ntchito limodzi ndi apolisi pofuna kuonetsetsa kuti ku Nsanje kubwerere bata. Boma latumiza apolisi opitirira 300 kuti akakhazikitse bata ndi mtendere ku maboma a Nsanje ndi Chikwawa. Nawo mabungwe omwe si aboma monga la Malawi Human Rights Resource Center MHRRC lagwirana manja ndi boma pa kampeniyi. Pamathero amasewerowa timu ya Blue Eagles ndi yomwe inapambana ndi chigoli chimodzi. Ndipo tikanali pa nkhani za masewerozi akatswiri a ligi ya FDH Premiership Mighty Wanderers lero apambana pa masewero awo achiwiri mu mpikisanowu pogonjetsa Luana Mitundu ndi zigoli ziwiri kwa adu. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Dedza ndipo tsopano Wanderers yatolera mapointi asanu ndi imodzi 6 pa masewero atatu. Masewero ena a muligi matimu a Ekhaya ndi Kamuzu Barracks apambana koyamba masewero anayi. Ekhaya yagonjetsa Moyale ndi zigoli ziwiri kwa adu pamene Kamuzu Barracks yagonjetsa Craig Sporting ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Craig ndi imodzi mwa matimu anayi omwe sanapambanepo chiyambireni ligi. Nayonso Civil Service United yalephera kufika pamwamba pa ligi itagonja kwa Chitipa United ndi chigoli chimodzi kwa adu. Masewero ena anayi a muligi achitika mawa la Mulungu. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ntchito ya zokambirana za chinyamata pa nkhani za umoyo ndi uchepere wabwino. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma yati ithandiza bungwe la Malawi Housing Corporation kutolera ngongole zake. Ndipo mpingo wa St. Michael and All Angels CCP wakwanitsa zaka 135 ukutumikira kufalitsa uthenga wabwino m'dziko muno.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Sabatayi mnali ndine Simeon Boys ndi nzangayo Saveta Wilima. Tikufunirani usiku wabwino koma kuyambanso kwa sabata yatsopano mopambana. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Tione mmene nyengo ikhale usiku uno komanso kufika mawa. Koma sanatero malipoti asonyeza kuti kunazizira madayina moti madigiri anatsika kufika pa 13 kuchitedze kumeneko ndi Kulongwe, pamene 14 kwa Vumbwe komanso kunzuzu ndi kubalaka. Kubalaka madigiri anatsika kufika pa 19. Tikuyembeza usiku uno kukhala mphepo komanso mitambo yapo ndi apo iwoneka madera ambiri. Mvula yawaza igwa makamaka madera okwera mchigawo chakumwera kumpoto komanso mbali mwa nyanja ya Malawi. Mphepo yamwera ikhala ikumba pa nyanja ya Malawi, choncho ofunika ndithu kukhala osamala amene timagwiritsa ntchito nyanja imeneyi. Zikhala chonchi kamba kuti tikulandira mphepo zochokera kumwera chakuvuma kuchokera mu nyanja ya Nchelandiya zomwe zifika kwathu kuno kulimbikitsa nyengo ya mphepo komanso mvula yawaza madera ena. Mphepo yamwera ikhala ikumba pa nyanja usiku uno komanso kufika mawa. Moti usiku uno tikuyembeza madera ambiri kukhala nyengo zika pang'ono komanso mitambo iwoneka maderanso ochuka akwathu kuno. Mvula yawaza igwa makamaka mbali mwa nyanja ngati kunkhatabe kulikoma komanso kukalonga. Mamawa kudzakhala nyengo zika pang'ono moti madigiri adzatsika kufika 15 kunzuzu pamene 14 kulilongwe, pamene madera ambali mwa nyanja tikuyembeza kuti kudzakhala nyengo yofundirako pang'ono. Chigwa cha mtsinje wa Shire kumene ku madigiri angotsika kufika pa 22. Mama omwewo tikuyembeza kuti madera ambiri kudzakhala mitambo komabe mvula yawaza idzagwa madera ena makamaka mbali mwa nyanja komanso okwera amchigawo chakumpoto ngati kuchitipa, kunzimba komanso kunzuzu. Mvula yawaza idzagwanso madera ena ochepa amchigawo chakumwera ngati ku Blantyre ndi kumulanje. Masana kudzakhala nyengo yofunda madera ambiri, madigiri adzangokwera kufika 25 kunzuzu pamene 26 kulilongwe, komabe kutentha pang'ono mbali mwa nyanja ngati kusalima, kunkhotakota ndi ku Nkhatabe. Mchigwa cha mtsinje wa Shire kumene ku madigiri akwera kufika pa 31. Masana omwewo tikuyembeza kuti madera ambiri kudzakhala kuomba mphepo komanso mitambo idzachuluka ndi mvula yawaza madera ena makamaka amchigawo chakumwera omwe ndi okwera ngati ku Blantyre, kumulanje komanso ku Tcholo. Mitambo idzachuluka mchigawo chapakati komabe mvula yawaza idzagwanso madera ena amchigawo chakumpoto ngati kunzimba, kukalonga komanso ku Nkhatabe. Unkucha tikuyembeza kuti madera ambiri kudzakhala nyengo yofunda komanso mitambo yapo ndi apo ndi mvula yamawa idzagwa madera ena monga kunzuzu, Kulongwe komanso kwa Ngabu. Nthawi ya siku kudzakhala kuzizira madera ena moti madigiri adzatsika kufika 16 kunzuzu pamene 15 kulilongwe ndi ku Blantyre. Za nyengo zomwezi tsalani bwino. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo